Uy, upay na adto aton mga kawaraynon. Adi kita, oras na para bumalik han trabaho. Yana, sobra kapaso. Paso, magdidiskarte kita, mga kawaray. Aton aatupan. Kawaray. Paso. Amo kami ni kawaray. Tulong bublig la. Mga pobre man la kita. Mga kawaray. Paso. Mga kawaray. Paso. Damo nga salamat, mga kawaray, an iyo pagsuporta ha akon. Yana. Yana, naghihimo kita hin pandong.